Mundo. Ta muhe tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour don Rey Luis. Mata Garia Balia Siku General. Don Chef. Ta tur cosa grandi yu muhe. Ta muhe ta manda mundo. Ta muhe tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour don Rey Luis. Mata Garia Balia Siku General. Bon Chef. Ta tur cosa grandi Televidente, yu bon nochi. muhe. Bon bini den otro edicion di Muhe. Pa nos ta un placer di por ta hunto cu bo den e programa aki. Caminda nos ta papia cu muhenan balente, muhenan cu ta conta nos nan historia. Anto awe tambe nos tin otro programa sumamente interesante. Nos kier yama danki na nos hendenan di Mr. Miss Exclusive, cu a zorg pa nos dress di awe. Un danki na Dilip, mescos tambe Curaçao Hair Supply, pa nos cabey Gerard King y tambe na L'Oreal pa e maquillahe asina bunita. Nos kier yama danki tambe na Nolly's Party Center. Caminda bo por hasi bo fiesta y bo por huur tur sorto di articulo pa bo fiesta ta un exito. Lag'e den man di experto, Nolly's Happy Party Center. Bon, awe ta spannend, manera ta bisa na Hulandes. Awe ta, mi mes mester mi yu no te, Tito no te kiden, mi mes mester spijker mi mes bij, pa loke ta e tema cu nos ta bay trata awe. Ta algo cu no facilmente bo ta haña cu hende muhe ta hasi. Paso, basicamente nos por hasi tur cos. I mean, nos hende hombernan tin cu gewoon, bo sa, para bandi nos, nos no ta bisa hala un canto, pero gewoon para bandi nos. Ni nos no ta bisa cu nos no mester di nan, paso esey e programa aki ta trata semper. Nos tin cu cana banda di otro, pero nos ta baka bes. Awe nos ta bay trata un tema: drifting, velocidad. Pero, conociendo muher. Anto pa nos ta un placer di por tin hunto cu nos awe den programa. Nos kier yama danki y un bon bini Genial Sprokkel. E ta un di nos invitadonan, paso nos tin cu diferente tocante di e tema aki. Pero prome, ken ta Genial Sprokkel? Conta mi ken bo ta. Bon, bon nochi, tur hende. Danki pa invita mi. Bon, mi ta Genial Sprokkel, mi tin 23 aña. Mi ta studiando pa bouwkundig ingenieur na UNA. Anto, mi tin 4 aña ta practicando e deporte di drift. Ok. El a inspira bo for di chikito? Kiko bo tabata un mucha cu semper a hunga cu auto, kiko of cu popchi? Na mi tabata cu popchi si, pero m'a crece rond di mi ruman y mi tata, cu semper tabata den mundo di high performance, zowel di auto als cu boto. Anto ja, bo ta crece bo tambe cu amor y pasion pa e sport di auto. Ok. Ke men awor cu bo tin 23 aña, 4 aña pasa bo a cuminsa, ke men ta vlak ora bo a caba di haña bo rijbewijs, no Si, di un bisa. Aña despues, asina, m'a cuminsa. Bo tin curashi. Televidente, nos ta mustrando bo Genial Sprokkel den accion naturalmente. Bo ta bo ta haña chance di mira loke nan cu e ta hasi cu su auto. Nos a haña explicacion. Drifting eigenlijk ta loke cu ta e arte cu e driver por hasi cu e auto as long cu e auto core uno duro, e tin cu bay den banda, anto e tin cu saca hopi huma. Si. Mi tin bon? Ta bon. Ok, bon, drifting. Bo ta hañ'e un deporte dificil pa un hende muhe hasi? No, mi no ta haña e tin te maken si bo ta hende muhe of hende homber. Ta gewoon bo tin cu hasi, bo tin cu dedica bo mes, anto once bo dedica bo mes, bo ta bay vanzelf weer. Con bo a cuminsa? Wel, m'a cuminsa cu un auto, cu no ta eigenlijk adecua pa drift full, ta mas un auto cla pa bay drag race. Di con un auto adecua pa drift mester ta? E mester tin e brake nan adecua. E mester ta un auto cu ta ranca patras, dus un rear wheel drive car. Anto ja, verder mester tin un driver cu ta dedica su tras, nada mas. Anto e ta mara manera ora di drag race na seconde, na tempo? No, esaki ta pur, kemen bo ta haya un track ku tin diferente kos ku e hurado ke pa bo hasi, manera tin clipping points of anto ora bo ta qualify, anto despues di qualify nan ta pair bo up ku un otro driver, anto ora bo ta bai hunto. Dus nan ta yama esei tandem den drift. Anto eri e hurado nan ta wak esun dilanti kon e ta kue e clipping points nan, anto esun patras mester ta agresief su tras. Dus yega hopi serka, asina nan ta judge. Exciting! Si, e ta exciting. Si, hopi great. E ora experienciando drifting, mi ta imagina mi ku bo ta hasié ku hopi passion, e ta duna bo satisfaccion? Si, sigur ku si. Si, e ta relax bo tambe? Si, e ta kita tur stress, tur E ta bo problema. Hobby, no? Si. Ta bo hobby. Si. Hopi bon. Ok, hopi great. Tin hopi hoben ta wak bo na e momento nan aki. Kiko lo bo bisa un mucha muhe ku tin plan di bai hasi drifting? Well, yeah, semper ta welcome. Nos tin mester hopi mas mucha muhe. Dikon? Tin tiki? Si, awor aki nos ta dos so. Anto ja, semper lo ta leuk pa forma un ladies league, ban bisa, di mucha muhenan ku ta drift. Dus, si bo tin kualke pregunta, semper bo por aserká kualke un di nos na kualke event, semper nos ta open pa yuda tur hende, kemen djis bini, sin miedu. Sa tin hopi evento di drifting na Kòrsou? Si, tin varios pa aña, vooral D1. E ta echt is un ku sek pa drift so, anto riba tin otro evento na manera reel to reel, ku tin un mix pa tur hende, ku tin tiki drag race, tiki di brommer, tiki drifting. Si. Ok. Ah, bo no ta den reel to reel? No, m'a du mee Ma du si mee si. Toevallig laatste week. Pero ja, ora evento nan bini, e oportunidat ta pa du mee. Anto, na un evento asina tin ganadó? Si, hopi di nan tin ganadó, tin un parti gewoon full show si. Pero most tin ganadó si. B'a yega di gana? Si. Si? Kontra ken? Kontra, ja, mi por menshoná tur, son hopi driver, Hopi. Pero de diferente Ke men via b'a yega di gana diferente diferente okashon, mas okashon. Kai den premio. Hopi bon. Si. Internashonal tambe? No, esei Bueno, ainda no. Si, ainda. Esei ta un challenge pa bo? Si, mi tin hopi gana di hasi si. Dus nos ta bringando pa yega einan awor aki. E ta difísil pa Kòrsou yega afó pa un kompetensia di drifting? E no ta difísil, den sentido ku nos skillnan ta match up bon nesun di na internashonal. Loke ta un tiki mas difísil ta paso nos ta un isla asina chikitu, anto no ta hopi fásil hende internashonal ta tende di bo. Dus esei nos ta trahando riba dje pa pone Kòrsou riba mapa. Anto hopefully yega einan un dia. E ta yegando? Si. Ok. Bringando pa yega. Hopi bon. Ok, pa aña 2017, bo ta premirá mas evento di drifting pa boso? Si, mi ta kere na fin di luna aki, nos tambe tin un evento mas. Anto, e no ta kompetensia? Si, kompetensia ta. Kompetensia, ok. Anto, kompetensia aki ta tuma lugá na unda? Hopi bia na pista di Ronde Klip, of na Coral Tabak, anto tin bia na Festival Center tambe. Mi tin un pregunta pa bo. Si. Mei di un deporte asina aki ta hende hòmber tin. Si. Kon nan ta wak bo? Well, di mes bo tin atenshon, pero e drifter nan mes, nan ta yuda bo hopi bon si, ma no ta wak wanneer abo ta mucha muhé, nada di kos ei, nan tur ta yuda bo, si mi ta hopi great. Si. Ok, kemen nan ta trata nos hende muhé ku rèspèt. Si, sigur. Importante, hopi bon. Televidente, nos a kombersá ku Giniel Sprockel. El a konta nos su historia pa loke ta drifting. Nos tin mas invitado naturalmente den e programa aki. Kiko bo ke laga atras serka e televidente ku ta bezig ta wak bo? Mi ke laga tur mucha muhé sa ku si bo tin hopi interes pa drift, no tene miedu di yega serka nos. Mi tin un page riba Facebook tambe ku bo por contact mi hopi fásil. E bo skirbi www.facebook.com/j.tireslayer. Anto riba tin ele. Ta mas fásil ora skirbi mi nòmber. Si bo ke mi nòmber, no ta ki vervelend pa hende skirbi. Anto bo por semper contact nos, anto nos semper ta open pa yuda bo. Kemen, si bo ta mucha muhé, mucha hòmber tambe, no ta maak uit. Semper yega serka nos, nos ta yuda bo pa drift. B'a papia di bo tata, ku bo ruman, bosnan ta duna hende les pa loke ta e deporte aki? No, eigenlijk mi ruman ta den drag racing mas tanto cu mi tata. Ami so ta bisa haciendo drift, pero nos no ta dunando les, pero ya, semper nos ta open pa yuda hende. Dus, si. Hopi bon. Ke men mas dama ta bon bini den e deporte aki pasobra na Kòrsou tin unicamente dos. Genial, danki ku bo a bin serka nos den programa. Danki. Anto hopi éksito pa loke ku bo ta hasi. Mi ta look forward pa un dia mi bin wak boso live pasobra mi ke mira e huma, mi ke mira kon e outi ta keda den banda. Boso kon ke men no, hopi great, mi ta admirá loke ku bosnan ta hasi pasobra e ta algu sigur pekuliar pa nos komo hende muhé. Sigur, sigur. Éxito! Danki. Let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love, love me like you do, like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love, love, love me like you do, like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Dekorashon pa bo mata ai pòchinan bunita, kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente okashon tambe. Kannen en Kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantené tambe pa kompania i tambe ofisina tur tipo di mata eksótiko i flornan bunita, terakota, serámika, e pòchinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken bo ta haña nan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan, pa pòchi, mata, flor i pa tur tur sorto di hürmentu di tur asesorio, Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, ando bo paga mi tampoko? A&K, e nomber di konfiansa. Danki na Building Depot ku a sòru pa nos ta nèchi sintá den nos studio. Naturalmente nos kier a yama Roderick Lucia masha masha danki mes pa su koperashon. Meskos tambe nos kier a yama un danki na nos hendenan di Quality Rentals kaminda ku bo ta hür Tur e materialnan pisá ku bo tin mester, si bo ta den konstrukshon, bo mester di bo sa aparatonan pa bai haltu, tur tur kos Quality Rentals tin i Joel Car Cleaning pa bo outo keda lik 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 paden. E ta saka tur kos for di bo outo hink'é bèk aden, bo outo ta keda nobo nobo asta hole nobo bèk. Imaginá bo, Joel Car Cleaning. Danki na Joel tambe. Nos siguiente invitado. Nos a bisa bo ku Kòrsou konosé dos hende muhé ku ta drift, anto nos ta tin e gewoon suerte di topa ku Sueva Marchena. Mi a bis'é bon? Korektamente. Sueva Marchena. Nechi nòmber! Anto e manera ku nos ta skibié, hopi great. Bo tin ku yama bo mayornan, danki. Pero ta un kombinashon di mi mayornan su nòmber. Ah, oké. Bo mama ta? Sou. Aha, ah, Sou. Aha. Anto bo tata? Evanildo. Oh, ese ta bon. Eva. Hopi bon, hopi great. Nice. Ok, um, ken ta su Eva, Marchena? Um, su Eva, well, nanse na Kòrsou, a studia na Kòrsou tur kos, uh, Ta representá e bario pa Rio Canario ku Monte Carmelo. Di ki serka ki banda. Ongeveer. Si, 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 si. Eso. Mi sa ki mi tin ku bisa, pero mi ta traha. So mi tin 30, mi ta 30 aña di edat. Dus mi ta traha pa Insel Air komo cabin crew. Tabata cabin crew, despues mi a hala bai pa ofisina. Dus así ta basically it. Uno di mi hobbiesnan manera bo sa ta auto sowieso pa e drifting, pero mi ta hopi un adrenaline junkie. Dus mi gusta tur kos ku ta ber ku kore kabai, wakeboarding, skateboarding. Wow. Anything. Ku ta bai Si. duru. Un boto dilanti mi tambe pa trek mi pa wakeboard, si. Ku serio? Ku serio. Ok, kua bo tin mas satisfakshon den dje? Mi tabata tin pa kabai, pasobra mi a kuminsá fidi mi ta tin tres aña. Pero mi a hasié te ku 25 aña, mi keda kore kabai, anto e ora despues di esei mi a representá Kòrsou vários bia afó pa mundial ku e premionan tambe. Den World Championships-nan di Paso Fino, mi a hasi mi parti, pero despues mi a bira instructor. Dus ku instructor tambe mi ta awor aki, pa instruí e muchanan kon pa sinta, kon pa hasi kiko, pa hasi partinan ei. Drifting e ta aliviá mi pa bat tur mi nervionan. Ko serio? Ko serio. E ta ba bo stras. Pero mi tin ku, mi tin ku, mi tin, mi por bin train seka bo? So mi tin hopi. Mi, mi, mi tin un bon amiga ku ta di Merka. Enton e bijvoorbeeld ta bisa mi, no, mi ta kere kiko e por relax pa mi. No, no, ban ku mi dia nos ta ban train, ban ku bo mes auto. Pasobra mi no ta kere riska mi auto, pero nos a bai kuné. E ta tin un auto ku ta rear wheel drive, dus e por ranka patras. Nos a bai kuné, mi di kuné purba hasi un donut. Dus draai rondje. Esei ta un promé ko ku nan ta siña nos. Òf bo tin ku hasié. Sí? Promé Draai e rondje. Mane, Draai e ora mi rondje. yega un punti anchi ku mi mira tur e e tayer marká, e Bo kos sa ku ei ta nos. nan. Draai e rondje nan. Oké, oké. Pasobra nos ta kuminsá, nos ta draai e rondje, bo pas'é despues ku un barí dilanti bo òf. Mane, ami ta hasi mi promé bia ku ta yama mi amigunan loko. Nan bin para mei mei. Mi ta promé bia ta bezig ta test, nan ta manda mi au, mi ta mandando mi auto, nan bin para mei mei di mi. Entonces ta hopi confiansa bo mester tin. Claro! Claro! Hesus ei! Anto con con e ta calma bo? E ta relax mi. Mi no por bisa bo ke no ta relax mi pasobra e ta, pasobra tin ora bo ta bai ku asina hopi kos den mente souiso manera den competencia bo ta di stress, bo ta echt. Hopi di stras bo tin mane tur hende riba bo lomba bo tin no di bo fansnan so pero bo tin bo mayornan of bo tin ken tur hende ta papiando ku bo anto bo ta mane sa laga mi na pas mi keda djis un minüt mi so pero eenmaal ku bo sinta tras di e bo ta den e outo tras di e stuur bo ta hinteramente un otro persona mi no sa nun hende mas tampoco nan por ta gritando mi mi no sa. Ok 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 bo ta drenta den otro dimenshon. Si e ta ègt relax bo. Full full. Lo bo recomenda e deporte? Si, pa hopi hende muhe. San san frei nan cansa basa bisa nan dushi mi ta bai coral tabak. Bo ta bai kima un par di tire dushi bo ta kla ta. Ok, abo tin un nickname den e deporte? Hopi di mi amigunan ta yama mi Supra Girl of Suki. Ok, ok. Aha, mai a tende e nomber den propaganda, Suki. Suki, si. Suki, nan ta yama mi Suki pasobra nan ta ke men, esun ka bin ke nomber a yama mi asina pasobra ke men ku Tokyo Drift, e chines, e ke men, you look like the Chinese so we call you Suki. Ok. Pero spel ku mi nomber, dus S-O-U-K-I. Ok, ok. Ok, konta mi un eksperensha ku, un eksperensha ku bo tabatin den drifting ku bo no ta lubida. Oh! Bueno, sin basta. Uno ku nunka mas mi ta lubida. Ku ama partisipá òf ku mi a partisipá ku mas hende? Si, abo, tras di stuur. Uno ku nunka mas mi no ta bai lubida ta un mucha hòmber. Mi a mira el a post riba su Facebook. Ta bai hasi aña, nèt dia di nos D-one event. Pues a maye, mi a kuminsá wak. Ami no a verwacht ku mi outo ta bai kaba mes. Serio serio, mi outo den garashi anto mi ta mane papiando ku mechanicsnan, mi rumannan, mi ta mane nos ta bai kaba. Nan ta mane nos ta bai hasi nos best. Mi di ok bon, paso tin mi ke surprise e mucha hòmber aki. Nan di ok bon. Mi a yega. M'a yega track, auto ta kla, mi ta bon, ban test e auto, tur kos ta bai bon, nos a kompetí, tin video di esei tambe, ora m'a kompetí kontra e mucha hòmber, pero despues tin esun kaminda e GoPro paden, ta e mucha hòmber ei mes, m'a selebrá su aña kuné, dus nos ta gritando riba, m'a bai para patras, dus bo tin nos track, anto bo ta mira e pit, ku nos yama pit. Para einan nos ta gritando su nòmber, ref e outonan, hasi bochinche pa mi por haña su atenshon. Natalie bin para. Mi di, Hey, hop in the car. E kara so ku el a traha kuné. Mi di, Get in the car. Pis bo fa. Anto yori bo ta haña e hendenan ku di kamera, kamera crew, TCOB nan, nan ta bin, Bro, tene. Anto tene duru. Dus tur hende hasiendo wega pasobra e ta un ervaring, e ta un kos hopi, pero el a gosa un bòl, el a gradisimiento. E koe ta un ervaring ku ègt m'a Ba enjoy m'a e enjoy. Si moment. ta un di esun ku m'a enjoy mas tantu di henter e kos. Hopi great. Ok, ba kuminsá e ora ei ku ki edat ku e deporte aki? Ami tin sinku aña. Pero no ta compitiendo hopi, m'a cuminsa stock, dus stock ta ora bo motor ta all motor. Dus e ta normal normal, no tin nada di upgrade manera nan ta yam'e, pa for mas tanto forsa ke eseinan. M'a cuminsa stock stock cu e auto, esei ta bay bon. Eenmaal nan tur hende ta bisa eenmaal cu bo upgrade, e ta bay bira un. Tin kos ta bai lanta, kinderziekjesnan ta bin ku kiko ku torno, anto a yega un punt ku dor ku mi ta bula asina hopi pa Inselair, mi no ta tin tempu mas pa auto, anto yori mi a gradisí Ginel ku a keep it up, pasobra ami ègt a purba di keda bin bèk pero e no ta ta logrando mas. Anto awor mi ta kuminsá bèk tiki tiki kuminsá bèk atrobe pa bin aden. Dus mi promé eventsnan mi sa ku mi a kompetí, mi a gana Casimir Momber. Mester gané. Pero ya, tur kos tin su motibu, pero. Bo ruman tambe ta drift. Ok. Anto la kabi gana e event di Rail to Rail. Oh, ok, ok. Dus mi ta super orguyoso di dje. It runs in the family. And he's younger. Yeah. Hopi great, hopi great. Sí. Ok, e ta un deporte karu, loke ku bo tin ku hasi ku bo auto e ta kosta, mi ta imagina mi, no? E ta, e. Si si bo bai cheap e ta sali bo karu. Bo bai karu den un bia bo ta bo no ta sinti bo ta sintié den begin pero despues bo no ta sintié. Pero e upgradingsnan ku ta bini vooral pa drift ta bijvoorbeeld tur hende sa kita shocks di outo toh mas fácil. Nos ta usa un palabra ku yama coilover e ta mene un shock pero ta mas duru. Anda esei ta pa stabilisa nos outonan. Pa bo no tin mene un kos ku bo ta keda zigzag ei riba nan. Pasobra bo outo por sali free control ku bo, ku bo ta nos yama e spin out. Bo ta pèrdè full control. Ora bo pèrdè full control anto bo tin un hende tras di bo, si e persona ei tambe no ta bezig ta wak, nos ta bin pega den otro. E ta un collision. Dus nos ta purba tòg pa tene no full distansia pasobra nos gusta e kos serka serka ei, pero nos ta purba mantene keda wak otro tambe mas mihó posibel. Pa nos no kousa ègt un aksidente grandi. Dus un coilover ta kosta bo bastante sèn. E turbo, nos koko lishi. Depende kua bo bai. Ami ta Precision, mi stima mi Precision. Karo! Pero e ta bon, ami ta gusta ke ta wanta. Pero tur kos ku bo hasi, bo tin ku kon pensa manera mi por bai e karu, mi ta kumpra mi markanan, anto e tin long run. Pero no kere ku ora bo bai karu, Tin ora ku e produktonan ei ta bai wanta, pasobra tin ora nan ta kibra tambe. Nan ta bisa manera, nan ta bisa tin ora e ta bai ku bo òf e no ta bai ku bo. Dus e ta ègt dependé. Ami ta ainda tin un suerte ku esunnan ku mi a kumpra ta ainda a wanta. Oke, hopi Dus bon. esei ta bon pa ami. Sigur ku si. Ki bo ta laga atras pa e televidente ku ta wak bo? Wèl, e ta bai pa tur mucha muhé, tur hende muhé. Tur edat, vooral e hende hòmbernan tambe, nos mester di support di tur hende, vooral e sport aki. No solamente komo un driver mi ta papia esei, pero nos mester di hopi support pa e hendenan bin wak, apoyá e kos, anto vooral apoyá e hende muhénan. Si tin hende muhé òf mucha muhénan ku ke dun mei keseinan, mi lo bisa boso gewoon dun mei, no tin miedu. Si hende bisa bo you suck, Mustra nan ku e por. Anto ku tur kos ta posibel si bo kon pens'é bon kon bo ta hink'é traha bo planning, tin bo mechanics nan kla òf bo amigunan ku ta traha riba outo, tur hende kon Bo por hasta yama nos, nos por recomenda of nos por bisa no bin, nos por tambe sigui yuda bo. Pasobra we're open riba esey. Nos por conseha bo, tur auto ta diferente. Mane Genie ta V8 cu ta American Muscle, mane entiende? Anto ami ta Supra cu ta un JZ cu ta Japanese. Mane asina cu yami. Dus nos autonan ta diferente, pero ami por bisa cu siguransa Genie sa tur cos di su V8, ami sa tur cos di mi engine. Dus tur hende tin un manera cu nan por traha hopi bon cu nan auto. Dus si bo ke semper ayudo of bo ke pointers manera cua auto abo lo conseha pa bay, bo por puntra facilmente un di mucha muhernan riba track sigur of manda nos riba Facebook. Ami si no tin un page, ma purba di evita así. Pero gewoon bo por bay riba mi Facebook mes, busca mi nomber, anto manda mensahe, anto cu mil amor mi ta contesta kico mi por. Hopi bon. So Eva, bo tambe ta bay ta den fin di luna aki? Mi no sa. Ah, ok. Depende di garashi? Si, so mi sa di mi ta bay dira garashi. Pero e no ta bay solamente p'esei, e ta e smaak mester t'ei full full. Anto e unico cu mi ta conseha tur hende ta puta sèn na banda pa tayer. Tayer ta caro. Dus esei ta echt un conseho. Tayer ta hopi caro despues di un rato di kima tur e tayer ne. Si, si, si. Dus. Suiva, hopi great ku nos por a kombersá ku bo. Anto éksito ku e e e e adrenalina ku bo ta eksperenshá den tur loke ku bo ta hasi ku deporte. Danki. Ja, dat was het. Decoracion pa bo mata ay pochinan bunita, kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente ocasion tambe. Kannen en Kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantene tambe pa compania y tambe oficina tur tipo di mata exotico y flornan bunita, terracota, ceramica, e pochinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken bo taña nan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan, pa pochi, mata, flor y pa tur tur sorto di huurmento di tur accesorio, Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan! Ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan único. Stylish. Onyx, zuiver tuinbouw. All my diamonds shine, look, they really diamond. Bad bitches in line, they be really trying. They ask me if I'm high, I say really, really. Got money on my trying to get paper to sneeze. Achoo! That was a blessing. She special to you. I don't look at her special. Actually, I treat her regular. Not being seen, we not making no spectacle. They had a first and he gave it to Kevin. All the above, we do all the etc. Scared of the fans, had to switch out my cellular. He talking reckless, don't call me back ever. Passing through Carter to holler at Glover. Shout out to Black, shout out to Shedrick. Great Monte Carlo, cocaine 911, just holler that trail. I'm like the reverend, my section ridiculous. Watch when you steppin', pockets on indigent, can't be too careful. Steve like I'm tall, and when they yellow, broken in college, fresh with low mileage. I like 'em black, pretty white teeth, body unique, booty on fleek. Jenny I eco, chewing the cheeks, groceries please, you know that was all my diamonds shine, 'cause they really diamond. Bad bitches in line, they be really trying. They ask me if I'm high, I say really, really. Got money on my mind, I say really, really. I look like I've been ballin' 'cause I'm really ballin'. I won't apologize, I'm not really sorry. They ask me if I'm lying, I say really, really. I'm really out my mind, I say really, really. Really, really. Really, really. All my diamonds shine, 'cause they really diamonds. Bad bitches in line, they be really trying. They ask me if I'm high, I say really, really. Got money on my mind, I say really, really. I look like I've been ballin' 'cause I'm really ballin'. I won't apologize, I'm not really sorry. Nos tin Shanda Muller hunto cu nos. Lady Busa, bon nochi, bon Nochi, bini. Netty. Nos ta contento cu bo a acepta nos invitacion. E ta un topico cu den tur añanan di bida cu mi tin, den tur añanan di experiencia di entrevista cu mi tin, ta prome bia cu mi ta tackle e topico aki. Kiermen awe nochi mi mes ta siñando. Kiermen ban corda nos hende muhenan cu ta bezig ta wak nos. Bon, awor nos a haya dos hende muhe cu ta hasi drifting cu auto. Abo ta otro cos. Abo ta brommer. Si. Tin hopi mucha muhe ta core brommer, ta ranca brommer, ta competi, mi ta imagina mi den competition. No. No? Competi Drag no. si. Drag. Di drag si. Ok. Pero hasi e kenshinan ku abo ta No. hasi, Si, no. ta Lady Cuminsa, Busa, si. ta e queen. Cuminsa ainda. Ok, conta nos, ken ta Lady Busa? Bon, mi ta bini di bario di Marie Pampun. M'a lanta den un famia di drag. Serio? Si, mi tata, mi Velocidad tio tabata nan, bo cos. Si, si. Pero toch mi pasion semper tabata motorcycle. Mi tabata mira motorcycle gewoon, mi tabata bira loco. M'a cuminsa core motorcycle cu 13, 14 aña. Co serio? Awor cu mi tin 46 aña di edad. Y mi ta core keto ay. Cua ta e bewijs, e rijbewijs cu bo a saca prome? Di auto of di No, di auto, motorcycle? di auto. Ok, bon. Di auto, Ok. m'a core hopi sin esun di brommer. Te cu ora, op een gegeven moment, m'a bin, dat na bay Hulanda. Anto ora m'a bin back, polis nan tabata di mes e cos, e tempo ey ta tin casi hende muhe tabata core motorcycle riba caya. Anto polis nan tabata echt nan mira mi mesora nan ta bin para mi. Para bo. Te ainda tin un par di polis nan mira e programa nan sa. Ta ken nan ta. Dat is moeilijk. Ok, anto nan tabata echt bini pa mi wak mi tin rijbewijs. Mi ta kan e mi tin un korbe laga nan. Pasobra mi ta tin rijbewijs. Típico snan asina, oh, nan ta baha mi, mi tin un yama un ku rijbewijs bin kue. En op een gegeven moment mi di no, cos aki tin ku para. Anto mi a bai saca e rijbewijs di brommer. Paso ata bo por haci e bon? Si. Ta gewoon fluera. Si, correcto, correcto. Ok. E ora cu foi cu 13 aña bo ta riba 13, brommer. 14 aña. Mi ta imagina e ora cu bo conoce un brommer for di cabes te pia. Mas o menos, si. Si. Bo ta Mas o hasi menos. tur cos cu bo brommer? Mayoria cos. Tin cos, no. Maar tin prome mi ta laga mi yu homber of mi partner ta bin haci. Pero tin dia bo tin cu pidi hopi, anto den e pidi hopi bo mes ta bay haci bo cos. Kico asina bo por haci cu bo brommer? Mi mes ta limpia mi cadena. So bo tin limpia bo cadena cada tanto tempo. E un proceso. Spuit esaki, spuit esaya, pasa paña, botera pa cabay, botera draai. Anto nobo nobo, Mi tabata pone so mi tin hopi amigu den e mundu, anto mi tin kontak ku tur. Anto kiko mi mester mi ta puntra nan. Mi ta kuminsá app, manda voice, di via voice mi a kuminsá. Anto asina mi mester hasiel saka tairi patras, si e baha mi tin bai kambi'é, tipo kosnan asina. Ke men basta kos. Mi mes por yuda mi kurpa. Sí, hopi bon. Kiko ta e diferensha entre abo, ke men Shanda Muller, Lady Buza, ku e otro mucha muhénan ku ta kore bròmer? Kiko bosnan ta hasi diferente? Bon, tin hopi mucha muhé ku ta kore. Nos tin un grupo tambe, Chill Bikers Crew. E ta konsistí di hende hòmber i di hende muhé. Pasobra promé ègt masha tempu mi ta kere lanta un grupo di mucha muhé so. Pero tòg mi no a logra haña e sufisiente mucha muhénan pa bo ègt forma un grupo grandi, pero nos tin, den nos grupo nos tin basta mucha muhé si. Anto, ya, nan ta kore. Nan por, pero atrobe mi ta bisa mi ta pasa e grens. Ok. Dikon? Ki bo ta hasi? Kiko, kiko di spesial bo ta hasi? Mi ta ranka, mi ta durf tur kos ku mi sa ku hopi di nan no ta durf. Mi ta ranka, mi ta buta Jackie Franken. Kiko ta Jackie Franken? E drifting, drifting ku e brommer bo ta keda drai rond. Ok, ok. Ke asina riba un velosidat bo tin ku hunga ku bo, bo tin ku tene bo breki dilanti na un sierto nivel i duna tròt alabes i hunga ku bo stuur p'e kana e tin ku drai rond. Ta bin huma tambe? Si, e ta saka huma, e tayer tambe ta saka huma, ta keda marká. Ok, ok, ok. Esei, anto. Ya. E kos ku te ainda mi ta soña pa mi hasi, ku mi no sa ku mi ta bai logr'é, ta ègt hòp tene den laira. E ta peligroso? Sí. Semper mi por a lant'é bah'é bèk, k'esina, pero ègt keda tene, mi ta haña kos ei, mi ruman por ta hasi kos ei, mi par ta hasi kos ei, Wow! Ora mi mira e kos, e zonido so, e kos ta un satisfakshon un hende no por kere. Serio? Mi tambe meskos ku e otro jufrounan, e kos ta ba mi stres. Mi tin hopi stres, subi, bai da ròntji. Tin ora mi ta kore subi Schottegatweg, subi brug ba bèk, mi a bin kas rilèks. Serio? E ta rilèks bo? Si. Mi bròmer, ma mi motorcycle ma buta two step riba dje. Awor ki manera mi pasa den kaya, e hende ta kuminsá grita, Buta two step, dale! Kiko Wendy, bo ta haña, mande mi lora den salinha así ki bo ta haña, e nan ta kuminsá, bo ta mira e nan ta kuminsá bai buska nan telefòn den saku. Mi motorcycle tin un par di kos ta hasi apart. Kiko ta two step? E ta un algu ku nan ta instalá den bo computer, normal nan tabata us'é pa drèk. Bròma motorcycle nan ku ta drèk, nan ta us'é, pero ya el a bira un tiki de moda. Anto e ta un show, no? E zonido. Ah, ok. Keseinan. Mi broma tin un par di kos apart ta hasi. Mi tin dos mòfer, mi tin na mi broma e kos si ta saka poko kandela manera ta un raket ta subi bai laira. Anto e kos si ta un show tremendo p'e nan. Mi ta kòrda kabamenti aña na nan ke nan ta yama Dub Tropen semper tin evenement ke si no bini. Anto nos a yega, wanneer mi yega hende a kuminsá hala. Kuminsá grita, hasi puta kiko, dale tu step mama kiko, tur e kos asi anto ya nos a parker para anto ora kos a kaba nos tabata bayendo net mas drenta den e plenchi nan a disidi ku nan ta bira bek pa sali nos tabata un grupo ora mi a bira bek gewoon e crowd a hala sera ke mi a maña mi di oh my God ban mi tin ku hasi algu awel e video ei mi no sa kon bin. A bai para riba un site se custom rights di Merka. Ta hende nan a tag mi den dje mustra mi e kos bai para hende nan e nan a kuminsá e a manda message pa mi den messenger bisa mi where you from kesei nan te ku den siman e mi a bai check e site mi tin nuebe punto shete k views ta bai kaba riba e site. Si e nan ta ègt comment. Leuk. E ta, e ta, e ta, e ta hopi great. Ok. E ta hopi great. Kiko ta bo, kiko ta bo next step pa loke ta, loke ku bo ta hasi? Gewoon sigui bai bira mas mihó den loke mi ta bezig Sí, kuné. pero Mi bo. ke ègt yega den e kategoria manera muchu hòmbernan. Aha, aha. Bo no a kompetí nunka sí? Nunka mi no a interesá, pero mi ta kere lo e ta bai bin sí, pasobra nan ta push mi hopi. Sí, no? Sí. Nan ta push mi hopi komo e úniko muchu e te ainda. Ku ami sa ku ta hasié. Nan ta push mi hopi. Mi tin un par di brother den e mundu. Ègt nan ta push mi. Great. Pa e programa aki mes, mi a contact nan, oh, nan a sali tur banda yuda mi traha video. Hopi bon. Ègt si. Bo tin hopi, bo tin hopi footage, bo tin hopi material. Si. Hopi zuiver. Ok, kiko bo ke laga atras pa e hende muhénan ku ta bezig ta wak bo? Ya, si bo tin e kurashi, pasobra atrobe e ta e ta e ta rekerí kurashi. So tin hopi ke, pero e no ta bai. Bo tin e kurashi, bo tin e pashon i bo por bai p'e. Pasobra e no ta un spòrt di hende hòmber so, hende muhé tambe por. So tin ora tin kos bo ta hasi, nan ta bisa, ah, ta kos di hende hòmber. Mane temporada ku mi a kuminsá promé bia ku mi a yega kas riba un bròma, e tempu ta RD 750 ta ta manda. Mi wele riba e loko. Mi wele riba e loko, el sali kuminsá kuminsá lastra bo kai morto tras. Ke pero e kosnan nunka a spanta mi. Mi a yega i kai, mi a yega aksidente. Pero mi a lanta sigui. Ke mi a di nun di e kosnan nunka nos trabaha. Mi tin basta kos di fix. Sí. Sí, sí, sí. Pero nunka esei stroba mi. Ya úniko kos ku mi ta pidi pasobra wak e mundu di fever di motorcycle tin un tiki negativiteit riba dje den publisidat. Anto mi ta haña ta yamer pasobra un spòrt e ta. Anto nan ta ègt awor aki drùk hopi riba dje pa algu ban bisa den e parti negativo. Anto mi ta haña e no ta great pasobra bo tin ku geu nos tambe komo un spòrt ke ta. Oke tin e ta hasi dimas, tin e ta hasi kosnan ku no tin mag. Pero mi ta bisa ori si bo no tin mag hasié. Mi sa ku bo tin mag hasié riba kaya pero bo ta haña un outo tambe ta para nun lus sali ranka. Pero tòg ora e bròma hasié ta e bròma ta robes. Anto mi ta bisa ori geu nos un lugá ku nos por tambe por keda bai pasobra ta asina abri pista bo por bai òf ora ku tin algu na Koral Tabak, so Koral Tabak tambe bo por bai tur ora e no tin lus. Korekto, peligroso. Si, ke men di bo no nan no ta haña e e lugá ku bo a bisa nan por keda praktiká e deporte. Anto esei mi ta haña ku si nan por yuda nos tambe ke esei ta hopi great. So e tambe ta un parti di spòrt. I awor aki tin hopi aksidente ta tumando lugá kaminda nos outomobilistanan no ta respetá e bròmernan. Esei tambe lo bo tin algu di bisa naturalmente. Sigur, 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 sigur. Mi ta sa Ègt mi mes a mak mi hopi bia tipo di kasonan asini ku a heri un aksidente i ku mas haña aksidente tambe pa falta di rèspèt i pa duna preferensha na motosaikel. I semper bo ta tende mi no a mira bo. Anto mi ta bisa dis tuma un tiki tempu wak dos bia pasobra wak ora bo wak un bia bo mira ta bin bo wak akinan wak akinan ya la yega bo kaba. Anto bo ta haña hopi hende ta tuma e kos tambe na nan manera bes manera bo ta pasa ah manera tin ora bo ta yega un kaminda parent sinta ata na atrobe ah tipi anto mi ta haña e kos e no ta leuk e no ta leuk wak te ta dimas bèrdat pero bo no por generalisá riba tur hende i ègt nos ta pidi rèspèt nos a hasi hopi kos hasi hopi kon nos ta bisa. Promocionnan ke asina nan a hasi pero si e ta bai un rato pero despues atrobe mesun kos. Anto ya atrobe tin ora ku ta sali fe man paso komo hende bo ta mira e peliger kaba bo dilanti anto tin ora e emoshon ei mes ta bota tin ora ku bo ta bo ta eksitá. Bo ta eksitá anto bo ta hasi kosnan por ta ku despues nan ta reklama mira nan e ta na atrobe pero Ora bon ta bo bida. Korekto. I ami ta bisa, mi ami tin ora mi ta bisa mi tin mesun derechi ku bo di ta riba kaya. Si. Bo no ta hasiendo nada ilegal. No. Shanda, danki pa kompartí bo historia ku nos. Mi ta spera ku bo por fulfill bo challengenan ku ta pará ta warda bo. Hopi éxito ku nan. Promé ku mi yega ku penshun. Sigur ku si, sigur ku si. Tur kos bon, hopi safety naturalmente. Si, si, semper na promé lugá. Na promé lugá, anto do your thing, hasi bo kos. Yes. Ok? Hopi, hopi éxito. Danki. Danki. Televidente, ba mira nos invitadonan, ba gosa di e programa, nos a siña hopi. Mi ta imaginá mi ku abo tambe. Danki pa bo atenshon. I ku poder di Dios muhé ta bèk otro siman. Chao, bon siman. La muhé ta mata mundo. La muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madam Samson. Control.